Selamlar dostlar, ben Şiro. Bugün Orta Koridor rehberiyle karşınızdayım. Baştan söyleyeyim, videonun bir dakikası falan bu arayüzde geçecek. Çünkü ilk başta FPS drop'u alırken video kaydı alamadım. Kaydı bir dakika sonra başlattım. Bunu geçecek olursak bugün size Orta Koridor'un görevlerini ve Orta Koridor oynayarak nasıl kazanacağınızı göstereceğim. İlk yapmanız gereken şampiyon seçimidir. Karakterimiz arkada farmını alırken bunu anlatalım. Şampiyon seçimi çok önemlidir arkadaşlar. Oyuna yeni başladıysanız ilk seçeceğiniz şampiyon karmaşık olan değil, basit ama güçlü olan bir şampiyon olmalı. Ki oyuna alışın, oyun bilgisini öğrenin. Karakter öğrenmek zorunda kalmayın. Yani iş yükünüzü azaltın mantığı. Şampiyonlara gelecek olursak benim hazırladığım bir liste var arkadaşlar. Açıklama kısmında da bu listeyi bulabilirsiniz. Bu listeyi kendim hazırladım. Yeni başlayanlar için oyuna uygun olan şampiyonları derledim. En üstten en aşağı doğru görüyorsunuz şampiyonları. En üsttekiler tavsiye ettiklerim, en aşağıdakiler tavsiye etmediklerim. En aşağıdakiler zaten gündeme ait olanlar. Yani Shen Mid genelde çok yapılmıyor. Sadece bu sezonda yapılmaya başladı. O yüzden orta koridor soru işareti yaptım. Yani en aşağıdaki şampiyonlar genelde orta koridor şampiyonu olmazlar zaten. Burada güzel bir takas oluyor. Burayı kaçırmayalım. Burada minyona fazla yaklaştı, ona vurdum. Dediğim gibi listeyi aşağıdan görebilirsiniz. Şimdi oyuna dönecek olursak oyunda arkadaşlar az önceki 15 saniyeyi geri aldık. Benim FPS'in drop'unu yemediğim yerde. Bakın minyona fazla yaklaşıyor. Burada avantaj bilip saldırı yapıyorum. Mazhar'ın bize karşı menzil avantajı varken burada fazla yaklaştı. Biz de cezalandırdık. Şimdi şampiyon kısmını anlattığımıza göre geri kalan şey orta koridoru nasıl oynamanız gerektiği. Üst koridorda ne demiştik? Karşı rakibi oyundan düşürmek üst koridorun görevinin %80'i demiştik. Ama orta koridorda böyle bir şey yok arkadaşlar. Orta koridor üst koridorun aksine sadece rakibi oyundan düşürmeyeceksiniz. Rakip oyundan düşürmek %50 desek %50 de oyunun kontrolüdür arkadaşlar. Orta koridor oyun kontrolü üzerine yoğunlaşıyor. %50 rakip oyundan düşüreceksin. %50 de oyun kontrolü. Bu oyun kontrolü nedir? Haritaya bakın. Haritada olan olayları fark edin. Ormancınızı takip edin. Eğer bir savaş çıkarsa pozisyonunuzu düzgün alıp o savaşa gidip gitmeme kararı verin. Özellikle haritanın merkezi olduğu gibi oyunun da merkezisiniz. Ben ara ara böyle hatırlatmalar yapacağım fakat oyundaki savaşa da odaklanmamız gerekiyor. Dediğim gibi %50 görevimiz de karşı rakibi oyundan düşürmek. Burada bakın kırmızı Q geldiği için rakibin üzerine oynuyorum. Canımı dolduruyorum. Kalkan olduğunu bildiğim halde can alacağım için öne çıkıyorum. Burada rakibi minyona yaklaştırmıyorum. Elimden geldiğince üstünlük kurmaya çalışıyorum. Bak minyona rahatça yaklaşamıyor. Neden? Çünkü takası kaybedeceğini biliyor. Manası da çok az. Burada fazla üzerine oynamıyoruz. Çünkü kulesinin altında rakiple kapışmamızın bir manası yok. Diana'yı izliyoruz. Diana rakip ormana giriyor. Bakın bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Haritayı çok kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer Diana rakiple karşılaşmış olsaydı burada direkt yardıma gitmemiz gerekiyordu Malzar'dan önce. Farm almaya devam ediyoruz. Çoğu şampiyonun farmı itme gücü farklıdır. Mesela burada Malzar'ın clear dediğimiz wave clear atması çok hızlı bir şekilde yapabiliyor. Ama Vladimir erken oyunda minyona o kadar fazla vurabilen bir çar değil. Gördüğünüz gibi minyon çok fazla birikti. Adam yarım saat önce temizledi bizden. Malzar'ın manası az. Görüyorsunuz rahat bir takas deneyemez. En fazla farmı ittirip base atma koşulu arar. Ben de sürekli Malzar'ın hayvanlarına vuruyorum ki rahatça farmı itemesin. Burada Malzar acele ediyor. Base atmak için. Biz de aynı şekilde öne çıktığı için cezalandırıyoruz. Bottaki takası gördük. Ama yine de gitmedik. Niye? Çok aşağıda. Önümüzde de farm varken. Her durumda koşacağız demedik. Sadece takip edeceğiz dedik. Farmı tüm yeteneklerimle ittiriyorum. Çünkü Malzar teleport attı. Benim de base atmam lazım. Yoksa item almadığım için geride kalacağım. Burada fazla önde base atıyorum. Siz denemeyin. Ben Malzar'ın yetişemeyeceğini bildiğim için böyle bir şey denedim. Ucu ucuna ama yetişeceğini düşünmediğim için biraz hızlı base atma amaçlı. Kore base'i diyelim. Burada bekleme süresi itemi alıyorum. Aynı zamanda 250 item alıyorum. Çünkü bot olan bekleme süresine çıkacağım. Rakibe bakın, dövüşçü full. Yani bekleme süresi botu işime yarar. Eğer rakip full kırılgan olsaydı da büyü nüfuzu veren çizmeden alacaktım. Farmlamaya devam ediyoruz. Orta koridorda yapacağınız pek bir şey yok erken oyunda. Özellikle Vladimir gibi late game char'ları, yani oyunun sonlarına doğru güçlenen şampiyonlarda farm yapmanız önemli. Burada Rel geliyor, support. Haritaya bakın. Onu takiplemem lazım. Biraz öne çıkıyorum.
Bakıyorum yani Malzar nerede. Malzar'ı gördük. Biraz bekliyorum bakın. Direkt üzerine koşmuyorum. Rel'in gelmesi için de biraz mesafe tanıyorum. Sadece ultimi attım. Ghost'a veya flash'a basmadım. Adamın flash'ını aldık. 300 saniyelik bir karımız var. 300 saniye boyunca adamın flash'ı gelmeyeceği için takas deneyebiliriz. Burada direkt çıkmaya oynuyorum. Haritaya bakıyorum. Nocturne'u gördüğüm anda salıyorum yani. Hiçbir şey yapamam. 1 ve 3 atacak halim yok. Diana'yı gördüğüm için biraz ilerliyorum ama sadece Q'yu atıp geri çıkacağım. Fazla zorlamıyorum. Burada farm alıp base atacağız. Çünkü gücümüz yok. Daha fazla koridorda kalacak. Ama biraz savaş oluyor gibi. Burada çıkmam gerekiyor. Haritaya bakıyorum, duruma bakıyorum ama manzaranın manası olmadığını fark ettiğim için devam ediyorum. Çıkabilirdik burada, unutmayın. Ama oyun bilgime güvendiğim için manzaranın da manası olmadığı için devam ettim. Thresh'i gördük. Ghost'u bastık. Direkt Thresh'i kesiyoruz. Canı çok az. Buradan Mazhar'ı da aynı şekilde yeteneklerini dojlayıp Mazhar'ı da kesiyoruz. Çok güzel bir oyun bilgisiyle Mazhar'ın manası olmadığını bildiğimiz için koridorda durduk. Manası olmayan AP karakteri bir hiçbir şeydir arkadaşlar. İsterse full canı olsun, bizim 100 canımız olsun. Düz vuruşu 40 falan vuruyor zaten ölmeyeceğimiz için. Manası olmayan bir AP karakterinden korkmanıza gerek yok. Thresh geldi. İlk önce onu kestim. Niye? Thresh'in canı azdı. İlk önce onu aradan çıkarttık. Böylelikle Malzar'a odaklanabildik. Güzel bir oyun bilgisiyle burada ikisini de kesmiş olduk. Thresh burada farmı tutmaya geliyor fakat geç kaldı. Normalde farmı tutacaktı burada. Biz bakıyoruz. Rakibe göre item alacağız şu an. Aldık itemimizi. Bot da alabilirdik ama niye bot almadık? Şu an bot almak bize çok da faydalı olmaz. Manzar zaten oyun stilini fark ettiğiniz gibi çok açılıyor. Bizim hasara ihtiyacımız var. Hasar item aldık. SS atıyoruz. Hiç kimse olmasa bile hani orada ne işi var Thresh'in diye takımın bilmesi gerekiyor. SS'ler zaten oyunu yöneten şey. Burada farmı biraz boş geçtim. Takas zorladığım için. Gerek yoktu bu takasa. Zaten gördüğünüz gibi zararlı çıktım. Burada direkt ultiyle giriyorum. Çünkü Malzar bana ulti atarsa çalıya girdiğim için görünmez bir şekilde Q atamadan. Ulti atarsa ölebilirim. Ben canımı fullemeye çalıştım direkt. Burada hala Malzar bizi dürtüyor. Büyük farm alıyoruz. Malzar'ı farma yaklaştırmamaya çalışıyorum. Ulti attı. Hemen ölmeyiz. Q'sunu dojlayıp Malzar'ı kesiyoruz. Fazla zorladı. Hasarını bilmiyor herhalde karakterin. Biz burada kendi karakterimizin ne kadar vurduğunu bildiğimiz için hiç korkmadık. Flash'ı bile atmadık. Öleceğini tahmin ettik zaten Malzar'ın. O Q'yu kaçırması ölümü oldu. Burada bakın base atmıyorum. Takımı takipliyorum. Size dediğim oyun kontrolü buydu. Bakıyoruz orada Nocturne var. Nocturne'u keseriz diye gidiyoruz. Nocturne'u aldık. Burada takıma da salabilirdik, kendimiz de alabilirdik ama vurmamız şarttı. Asist bile almamız lazım. Sonuçta buraya kadar boşa gelmedik. Gold'a bakıyoruz. Hem bota hem de ana itemi bitirmeye yetiyor. Mükemmel tamamlandı. Kill almamız güzel oldu. Şimdi durumu okuyoruz. Takım kazanıyor. Biz de öne geçtik. Baksanıza 4-0 olduk. Thresh'in geldiği ve manzarayı kestiğimiz çok iyi oldu. Boş gitmiyoruz tabii ki de. Lane'e giderken telefonla oynamıyoruz. Haritaya bakıyoruz. Bakın oyun kontrolünün önemini izleyin şimdi. Burada Thresh kesmeye gidiyoruz. Diana bizim sayemizde aslında kaçmış oldu. Bakın burada Diana'ya SS attım. Bu SS'in önemi çok büyük. Eğer Diana orada kuşları geri çekmeseydi Thresh Q'sunu atıp Q'yu takip edip Diana'yı kesebilirdi orada. O SS sayesinde Diana geri çıktı ve hayatta kaldı. Biz de burada Thresh'i kestik. Hem Diana yaşıyor hem Thresh'i kestik ve Thresh oyundan düştü. Manzarında zaten chatten tilt olduğunu görebilirsiniz. Orta koridor böyle oynanır arkadaşlar. Hem rakibe izleyeceksiniz hem de haritayı takip edeceksiniz. Oyunu kontrol edeceksiniz. Şimdi biz koridor dominasyonunu yaptık. Rakibe ezdik. Şu an arada haritayı kontrol ediyorum. Görüşümü gördünüz zaten. Mavi görüş almıştık marketten. 9 level olunca ortada büyücü şampiyon oynuyorsanız orta koridorda mavi görüş totemi alabilirsiniz. Nişancı şampiyonlara da mavi görüş totemi alınıyor. Burada rakiple takasa giriyorum ama dive atmıyorum. Çünkü Malzar'ın ultisi biliyorsunuz bizi sabitliyor. Bu da kule altı girmemizi imkansız yapıyor. Özellikle Vladimir karakterinde.
Bota şu an gitmiyorum. Hem farmı bırakıp gitmem aşırı saçma olur. Sadece rakibimle arada takaslara giriyorum. Burada kırmızı Q'yu tutturduk. Canını azalttık. Biraz takas yapıyoruz. Fazla aşağı inmiyoruz. Ulti attı. Burada direkt ulti atmam gerekirken çok geç beklettim. Minyon arasına W basıyorum. Çünkü Vladimir W'su çok kalabalık birimlerin arasında can yeniliyor. Ama Nocturne ulti attığı için ölüyorum. Burayı kötü oynadım. Kötü oynamamın iki nedeni vardı. Biri ultiyi geç atmam. İkincisi kulesine çok yakın oynamam. Agresif. Dive atmadık ama dive'a yakın oynadık. Bir de Nocturne'un ultisi olunca öldük maalesef. Biraz satış koyduk diyebiliriz. Öldürmesek de oluruz adamı çünkü. Buradan Nocturne'e gold ödülü vermiş oluyoruz. Nocturne 4-1. Diğer tüm rakipler oyundan düşmüş. Bunu görebiliyoruz. Rakip bot lane'i eziyor bizim bot lane. Bu konuda iyiyiz. Üst koridora bakarsak Darius biraz önde. Fakat tek başına oyun taşıma potansiyeli olan bir karakter değil. Takıma muhtaç aslında Darius. Yine güçlü bir karakter. Farm alabilirsiniz. Takımda güzel pozisyon alırsanız front'u yarabilirsiniz. Ama tek başınıza Darius'la late'e taşımak zor. Burada koridoru ittiriyorum. Artık orta koridorda oyalanmamıza gerek yok. Biz üst koridor değiliz. Bir köşede değiliz. Haritanın merkezindeyiz. Olabildiğince hızlı bir şekilde koridoru ittiriyoruz. Burada Malzar'la takasla zorladığımı görebilirsiniz. Burada Nocturne geliyor. Nocturne'un bizi kesecek gücü yok. Fakat çok güçlü bir karakter dediğim gibi. Burada arkasından kovalamaya devam ettiriyorum. İkisini ulti tutturup saldırmaya devam ediyorum. Burada Malzar bize ulti atsa bile artık kesebilecek gücü yok. Burada vurduğumuz hasarı vurup çıkıyoruz. Düz vuruşun üzerine kovalamama gerek yoktu. Ama yine de Q attım can almak için. Burada Thresh'i ölmeyiz. Merak etmeyin. Support karakter ve tank kasıyor. Bizi öldürme ihtimali yok. Burada Thresh'i de kesiyoruz ve 1v3 atmış oluyoruz. Dediğim gibi orta koridorda harita takibi yaparsanız, pozisyon da alabilirseniz orta koridorda görevinizi yerine getirirsiniz. Arada bot lane'i kontrol ediyorum. Arada orta koridoru kontrol ediyorum. Arada üst koridoru kontrol ediyorum. Yani oyun kontrol ediyorum. Aynı zamanda rakibimi eziyorum. Rakibimi ezmeye tüm gücümü vermiyorum. Bakın üst koridordayken ne yapmıştık? Karşı rakipte kim varsa üzerine oynamıştık. Sürekli onu kesmeye çalışmıştık. Orta koridorda ise hem oyuna hem de rakibe odaklanıyoruz. Burada güzel bir şekilde koridoru ittikten sonra base'imizi atıyoruz. Nocturne ultisi bize gelmeyecek. Gelse de zaten W atardık. Karamür aldım. Görüyorsunuz oyunu domine ettik zaten. Karamür'le daha da güçlenebiliriz. Öne geçmişken almamızın bir zararı yok. Tek sıkıntı karşıda Malzar var. Malzar'ın da ulti attığı durumda ölebiliyoruz. Yani karakter hiçbir şey yapmadan sadece ulti atıp bizi stunlıyor ve ölüyoruz. O yüzden Mejai'yi tamamlamayacağız Karamür'ü. Burada top lane'e gank'e gittim. Fakat direkt Darius hayalet bastığı için yakalama ihtimalim yok. Burada zorlamıyorum. Bir anlamı yok çünkü. Hayalet bastı. Benim de hayalet spellim yok. Zaten chatten işaretlemiştim. Kesemeyeceğimi biliyordum bu adamı. Yine de geri çıkması için kovaladım. Dediğim gibi orta koridordaysanız oyun kontrolü gerekiyor. Burada eğer Ghost olmasaydı kesecektik Darius'u. Fakat hayalet speli olduğu için zaten direkt bastığı anda kaçabiliyor. Yetişemiyoruz. Burada iki tane kule barikatı yıkıp base atıyoruz. Fazla zorlamanın anlamı yok. Farm'ı da almıyoruz. Farm çünkü üst koridorun, unutmayın. Bir yere gittiniz diye her şey sizin değil. Sadece ben barikatları aldım. Üst koridorun kuleyi yıkmasına yardımcı oldum. Kulaklık mikrofonunu değiştirdim. Umarım şu an daha iyidir. İlk başta biraz cızırtı sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. Bundan sonra bu mikrofonla kayıt alacağım. Bot lane'de fight görüyoruz. Hemen orta koridor oyuncusu olarak ne yapıyoruz? Haritayı okuyoruz. Bot lane'i takibe gidiyoruz. Burada biraz oyalandım. Bir iki tane hareket hızı alırım diye. Burada bakın. Direkt Ghost'u basıyorum. Oyalanmıyorum. Thresh'e gidiyorum. Çünkü Vayne zaten sıkıştı orada. Yani ölmeden kurtulma ihtimali yok. Vayne de zaten kuleye ölüyor. Burada kill alamadık diye üzülmeyin. Hani gidip Vayne'i alabilirdik. Vayne'i öldürmedik. Thresh'e gittik. Bu bir hataydı falan diye düşünmeyin. Bizim amacımız kill almak değil. Bizim amacımız adamı öldürmekti. Adam da zaten gitti. Kuleye öldü. Yani gold'u alamasak da adama bakın sağda görebiliyorsunuz. 15 saniye ölüm süresine soktuk. Buradan oku yakalıyoruz ve kesiyoruz. Hızımıza güvendiğimizden zaten takipliyoruz. Buradan oku da kestik. Bakın ne yaptık? Orta koridor oyuncusu olarak üst koridordaki gibi kapışma yapmadık sadece. Haritayı okuduk. Oyun takibi yaptık. Bot lane'e roam attık. Yani bot lane'e yardıma gank gittik.
Burada bakıyorum Thresh fazla öne çıkıyor. Muhtemelen bir daha dalacak bize diye. Base'i bozuyorum. Base'i bilerek burada attım zaten. Thresh'i baitlemek için. Yemlemek için. İkisini de kesebileceğimi biliyorum. İlk önce Vayne'e odaklanıyorum. Çünkü hasarı çıkaran o. Vayne öldü. Thresh'i de burada bir daha kesiyoruz. Dediğim gibi rakibin zaten artık mentali kalmamış olması gerekiyor. Siz bot lane'e geldiniz. Oyun takibi yaptınız. Orta koridorda ara verdiniz. Oyundan rakip nişancıyı da düşürdük. Orta koridorun görevini yerine getirdik arkadaşlar. Bu şekilde oyunu kazanabilirsiniz. Şimdi orta koridora klik atıyorum. Normalde atmamız gereken klik yeri alt koridor arkadaşlar. Niye? Çünkü nişancı ve support orta koridorda oynuyor. Eğer tek başına nişancının bota gittiğini düşünün. Nocturne'un bir ultisiyle hemen ölür. Bu şekilde kasmış bir adamı oyundan düşürürsünüz. O yüzden LoL'de bir kural gibi bir şeydir bu. Alt koridordaki kule düşünce orta koridora giden nişancı. Burada orta koridor kulesini alıyoruz. Sonra alt koridora gideceğiz. Orta koridoruna kadar açarsak o kadar iyi. Ormancının daha rahat dolaşması için. Burada Diana Thresh'i yakalıyor. Biz de kesiyoruz. Support için bu kadar hamleye gerek yok. Yine de zararı yok. Karamür yükü falan deriz. Keseriz. Burada benim beklemem boşuna. Alt koridora gitmem gerekiyor dediğim gibi. Takımı arada izliyorum. Gördüğünüz gibi boş durmuyorum. Üst koridorda bir savaş çıkabilir diye düşünüyorum. Ama teleportumuz olmadığı için gidemeyiz. Bunu da unutmayın. Alt koridorda amacımız ne? Alt koridordaki amacımız ejderha doğana kadar bu koridoru ittirmek. Kuleyi alabilirsek almak. Buraya nişancı geldi. Dediğim gibi yanlış yapıyor. Biz bu Vayne'i istesek flash'ımız da var. Çok rahat bir şekilde kesebiliriz. Ama zahmet bile etmiyoruz. Bakın burada Thresh'in feneri geriye attığını gördüğümüz anda olayı anladık zaten. 1v3 oynayacağız. Direkt burada çıkıyorum. Uğraşmaya gerek yok. 1v3 riski almaya gerek yok daha doğrusu. Ghost'umuz olsaydı belki denerdik. Burada Thresh'in olduğunu bilerek marklıyorum. Ejderi geri çekiyoruz. Bu şekilde ejderi geri çekebilirsiniz. Sizi takip edecektir. Zaten gördüğünüz alandan çıkmıyor ejder. Onun ucuna kadar getirebilirsiniz. Burada adamları dürtüyorum. Canları yarı kalırsa az önceki yaptığım gibi Flash Q deneyebilirim. Burada deneyeceğim. Gördüğünüz gibi çok rahat adamı çıkarıyorum. Nocturne'un ulti bastığını gördüğüm gibi Ghost'a bastım. Takipliyorum. Takımın ölmesini istemiyorum çünkü. Uç ucuna kurtardık diye. Çok güzel bir pozisyon almayla domine ettik ejder pistini. Bir ejder kaldı. O ejderi de alınca son ejder yükümüzü de almış oluyoruz. Burada klasik ben agresif oynayıp zorluyorum. Yapmamanız gerekiyor. Burada Thresh'in bir ultiyi öleceğini düşündüğüm için direkt ulti attım da ölmüyor. W'sinden kaynaklı. Burada güzel bir takas atıyorum ama dediğim gibi burada hiç girmemeniz gerekiyordu. Çok riskli bir hareket. Thresh keseceğimi biliyorum. Aynı zamanda Malz'ın beni kesemeyeceğini biliyorum. Yine de değer mi bu hareket? Kesinlikle değmez. Sakın yapmayın. Benim skoruma bakın. 15-1. Burada ölsem 1k gold veriyorum. Benim Thresh'ten aldığım gold 100 falandır. Tam göremedim. Bir büyük minyon farmı gold'u kadar gold almışımdır Thresh'ten. Bu değdi mi? Değmedi. Yani orada ölseydim oyunu satmış olurdum açıkçası. 1k gold vererek Malzahara falan. İyi ki ölmedik diyelim. Siz bu satışları yapmayın. Oyunda üstün olduğunuzu bilerek zaten geri çıkmanız size oyunu kazandırır. Hata yapmamak oyunu kazandırır. Burada top lane'i görüyorsunuz. Dikkatimiz orada. Kesinlikle minyonda değil dikkatimiz. Burada direkt takipliyorum. Aynı zamanda bakıyorum. Satacaklar. Direkt buradan yardım talep ediyorum. Eğer beni takiplerse 2v3 keseriz. 1v3 de keseriz aslında ama Mazhar var dediğim gibi. Mazhar'ı tutmamız gerekiyor ultisine. Direkt Mazhar'ın ilk önce şeyini alıyorum. Vayne'e odaklanıyorum. Mazhar'a değil. Çünkü benim asıl kesmem gereken kişi DPS çıkaran Vayne. Burada çok güzel oynadık. Ve kesiyoruz evet. Burayı çok temiz oynadık. Ucu ucuna ölebilirdik ama. Rel bayağı geç geldi. Yine de temiz oynadık.
Şu an rakibin full ağır yara ve büyü direnci gittiğini görüyorsunuz. Bu durumda ne yapıyoruz? Büyü nüfuzuna çıkıyoruz. İtem bilgisi çok önemli. Ya bu itemi alacağım ya hiçlik değneği alacağım. Bu ikisinden birine karar kılıyorum. Mecra'ya çıkabilir miyim? 10 tane kara mühürüm var. Çıkabilirim. Ama çıkarsam ne olur? Mazhar'ın bir ultisine ölürsem oyunu satmış olurum. İtemin tüm yüklerini de kaybederim. Zaten büyü direnci kasıyorlar. O yüzden Mecra'ya çıkmamaya karar veriyorum. Kara mühürün yükleri dursun. Kaybedersek satarız. Burada harita kontrolü de yapıyoruz elbette. Üst koridora giden takım arkadaşlarımız ve alt koridora giden olduğu için biz de ortaya gittik. Yani ezbere koridora gitmeyin. Burada yapılacak en iyi şey orta koridordan kuleyi açmak. Nocturne ultisi gelince direkt çıkıyorum. Bakın satmaya gerek yok. Nocturne alt koridora gitmiş. Bizlik sıkıntı yok. Devam edebiliriz. Burada roket kemer ile kalkanını alıyorum. Mazhar'ın kalkanı ilk yeteneği engelliyor çünkü. Normalde dive atmayın Mazhar'a ama ben burada fazla agresif bir oyuncu olduğum için dediğim gibi dive atıyorum. Eğer ultisini atsaydı riskli olabilirdi benim için. Buradan kuleden ne yediğimi pek umursamıyorum. Zaten Vladimir oynuyoruz. Rakipte de 3 kişinin ölü olduğunu görüyorsunuz. Şu an en tehlikeli senaryoda bile oyunu kontrol ettiğimiz için 2 kişi gelebilir bize. Zaten diğer 3'ü ölü. Bu oyun kontrolü aşırı önemli. Şu an Nocturne'un doğduğunu görüyoruz. Ultisi varsa direkt bize atabilir. Çıkıyoruz. Abartmaya gerek yok. Burada hiçlik deneyinin itemini alıyorum. Rakip dediğim gibi büyü direnci kasıyor. Burada üst koridorda zaten savaştıklarında ölecekleri belli. 3 kişi var. Yani harita kontrolü çok önemli arkadaşlar. Şu an ben mid'e direkt abanmıyorum. Biraz ormanı dolaşıyorum. Haritada kimseyi görmüyoruz. Şu an bir önüme biri çıkabilir mantığıyla dolaşıyorum. Burada Dari'yi kesmeye gidiyorum aslında da. Dari'yi kesebileceğimden pek emin değildim aslında. Zaten güçlü bir karakter. Level farkını da görüyorsunuz. Ghost'u çok geç bastım. Hasarı beklemediğim kadar fazlaydı. Maalesef burayı satmış oldum. Ya ben burada Dari'yi keserim. Üstüne Nocturne gelir. Onu da keserim diye düşünmüştüm. Yok ya. Allah Allah. Ya. Vay be. Bizans. Allah Allah. Oo. Ama Darius'un ultisi beklemediğim kadar vurdu. Zaten hasar özetinde göstereceğim. Burası benim hatamdı. Yani böyle çalıya bodoslama kafayla girmemek gerekiyor. Darius'un zaten üst koridorda olduğunu görmüştük. Burada hasar özetini açabiliyoruz. Sağ yukarıda bir tik var görüyorsunuz. Oradan hasar özetinden ne kadar vurduğunu görebiliyoruz. Burada benim hatalı oynama nedenim neydi? Ghost'u çok geç basmam. Ultiyi erken basmam. Zaten Nocturne'un geleceğini biliyorum. Niye ultiyi tek kişiye basıyorum? Mesela bunlar hatalı bir oynayış. 20'ye 2 oynuyoruz. Oyunu bayağı iyi getirdik buraya kadar. Ama dediğim gibi benim hatamdan dolayı maalesef bu ejder de benim üzerime yazar. Çünkü ejder takım savaşında yoktum. Nocturne çalmış olsa bile, Diana'nın hatası olsa bile oyunda öldünüz mü? Diana niye ejderi çaldırdın, bu bizim son ejderimizdi diyemezsiniz. Çünkü burada satışı koyan sizsiniz. Yani benim daha doğrusu. Sizin durumunuzda bu kadar kasmışken kill kovalamayın. Yapmanız gereken şey oyunda bir koridoru açmak. Şu an 2 kişi orta koridorda, bir kişi ölü. Diğerlerini görmeden abanamam. 3 kişi burada gördüm. Güzel bir pozisyonla girebilirim. Thresh'in hook'unu yani kancasını dojluyorum. Burada çok güzel bir pozisyon buluyorum. 2 kişiye direkt ulti attım. Ama amacım gördüğünüz gibi tanklar değil. Nişancı ve Mazhar. Burada Mazhar'a bir E'yi tutturuyorum. Çünkü takımı oraya odaklanıyor. Ben zaten Vayne'i keseceğim. Çok güzel bir şekilde takım savaşına pozisyon aldık. Burada Rah keşke bu kırmızı şeye vurmasaydı. Ben de takip ederdim. Bakın maviden canımı almaya devam ediyorum. Dümdüz oynamıyorum. Yani kesemeyeceğimi bildiğim halde maviyi Q atıyorum. Çünkü Vladimir karakteri bu. Karakterinizin özelliklerini kullanmanız gerekiyor. Şimdi durum okuması yapıyoruz. Nocturne aşağı gitti. 3 kişi ölü. Malzar burada. Tek Malzar var. Eğer Malphite girerse Malzar'ı keseriz. Girmezse zorlamanın anlamı yok. Tabii ben burada yakalandım. Malphite'den ulti bekledim. Çok geç attı. En azından birine hasar vurayım dedim. Thresh'e vurdum. Burada öleceğim. Yapacak bir şey yok. Biraz beklediğimden geç geldi
Malphite'in ultisi. Aynı anda dalsaydık burada üçünü de alabilirdik. Malzar'ın da ultisi yoktu çünkü. Dediğim gibi. Burayı biraz hatalı oynadık diyebilirim. Mejai'yi 2 almadık da diyebiliriz. Çünkü satmaya başladık. Burada alacağımız itemi düşünüyoruz. En çok hasar vuran kimler diye düşünüyoruz. Evet, Malzar güçlü ama sadece Malzar'la da takım taşımıyor. Zhonya'ya gideceğiz bu itemden sonra. Mejai'yi almayacağız. Dediğim gibi ölünce çünkü Mejai yükleri gidiyor. Bu iteme mi gitsem, Zhonya mı gitsem diye düşünüyorum çünkü şu anda. Burada yine bir objektif fight'ından önce ölüyüz. Bakın bu yapmamanız gereken şey. Takım burayı çok güzel oynadı. Çok güzel pozisyon açtı. Ve aldılar. Ama burada ben olduğumu düşünün. 23'e 3 skor yapmışım. Zaten bu gibi durumlarda olmam lazım benim. O yüzden yaptığım hataları da videolarda özellikle belirtiyorum. Bu skorla oynayan birinin takım savaşına katılması lazım. Bir kill almak için ölmesine gerek yok. Ama takım çok güzel bir şekilde Baron alıyor. Zaten onlar da kastı. Rakibi çok fena izlediğimiz için. Oyunun ortasında alt koridora gitmiştik, hatırlarsınız. O yüzden Kayısa da güçlü. Takımdaki herkes güçlü. Burada takımın Baron'u var diye inhiye kadar açıyoruz, unutmayın. Sadece bir inhiyle de yetinmiyoruz. Tapa bakın. Taptan da Malphite açıyor. Baron'unuz varsa 2 koridordan inhi açarsanız oyunu bitirdiniz diye sayabilirsiniz artık. Ama tek koridordan açılan inhi ile oyunu taşıyamayabilirsiniz. Burada yine yakalanıyorum ve takip yok. Burası büyük sıkıntıydı. En azından Malphite takipler diye düşünmüştüm. O da takiplemedi maalesef. Ama olur öyle. Yapacak bir şey yok. Burada takıma chatten şey diyorum. Hani Mazhar bana stun attığı zaman sizin de ona stun atmanız gerekiyor ki stun'dan kurtulayım. Yoksa biraz sıkıntı diyorum. Tabii takımın suçu olduğu için demiyorum. Sadece bunu bir sonra bir daha olursa aynı hareket yardım etsinler diye diyorum. Buradan takımı azarlayarak söylemeyin böyle şeyleri. Burada ben de hatalı oynadım. Takım da hatalı oynadı. Bir, benim hatalı oynamam, o kadar önde oynamam. Üst koridordaki 2 kuleyi alıp sonra ittirebilirdim. Öyle de alabilirdik. İki, arkamda Malphite var. En kötü flash'ını harcar. Flash ulti yapıp üçünü kesebilirdik. Yine oyunu bitirebilirdik. Yani ikimizin de hatası diyeceğim burada. Ben sadece chatten kabalık etmeden diyorum ki bir daha stun yediğim zaman Malphite'e ulti atın veya stun atın ki oyunu bitirebilelim. Yani ölmeyeyim. Zaten bundan sonra da ölmeyeceğim. Merak etmeyin. Aynı hataları tekrar tekrar yapmaya doyduk. Yeter bu kadar. Buradan Hook'un önüne geçmeye çalıştım da gerek kalmadı. Çarpı varmış. En kötü Hook'un önüne geçip ejderi ben tutacaktım. Trash çalmasın diye. Burada haritaya bakıp trash'i kıstırıyoruz. Ve bizde kalıyor. Fark etmez artık kimde kaldı. Oyunu bitireceğiz buradan sonra. Alev ejderi ruhunu aldık gördüğünüz gibi. Bu ejderi çok önceden almamız gerekiyordu. Nocturne'un çaldığı zamanı hatırlarsınız. Oyun orada bitiyordu aslında. Ama bizim ölerek oyunu uzatmamız, her ne kadar taşıyıcı olsak da oyunu uzatan bizdik aslında. Burada fazla abartmıyorum. Sadece Malzar'ın kalkanını alıyorum. Dersimizi çıkardık çünkü. Ama yük alıyorum. Tek atabilecek gücüm var, unutmayın, EQ flash'la. Alt koridordan da açalım diyorum. Ne demiştim size? 2 inha olduğu zaman daha rahat açarsınız baronla. Şu an baronumuz var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? 3 inha açacağız. Alttan da inhi açarsak bu sefer minyonu tutmakla uğraşacaklar. Yani 5 vs 5 değil de 6 vs 5'miş gibi üstünlük kuracağız. Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki. Burada zorluyorlar. Çok güzel bir pozisyon yakaladık. Malphite de ultisini atarsa. Malphite ultiyi atmamaya kararlı arkadaşlar. Bu maçta maalesef Malphite'dan hiçbir şey beklemedik. Ama yapacak bir şey yok, yani diyebileceğimiz bir şey yok. Biz sadece kendi oyunumuza fokus atıyoruz ve burada çok güzel bir pozisyon yakalıyoruz. Burayı da güzel oynadık. Takım da elinden geleni yaptı diyelim ve oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Orta koridor böyle oynanıyor. Odaklandığınız zaman, haritaya, oyuna kontrol ettiğiniz zaman oyunu kazanıyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.